Школну окъуу кабинетлери жетишмегени себепли, окъуу кереклени бир къауумлары устазланы отоуунда турурча элле. Мында башха окъуу кереклени арасында гипсден ишленнген, бетини бир жанында териси болмай, аузуну бир жаны бла ышарып тургъан адам баш, кёкюреги ачылып, ёпке-бауру кёрюнюп тургъан адам тёммек, дагъыда алача кёп затны кёрюрге боллукъду. Мюйюшде уа кеси жангызлай къылтамакъ энчи сюеледи. Ол гипсден ишленмегенди. Керти маймулну скелетиди. Аны саргъалгъан къуу сюеклери бир-бирге багъыр жипчикле бла, бир-бир жерлеринде уа бош халычыкъла бла жалгъашхандыла. Ол тёрткюл къангачыкъны юсюнде сюелгенли нелле бир заман озгъан болур. Аны сыйдам зугул башын, къуру кёз орунларын кёрюрге мында хар ким да эртде юйреннгендиле. Ол дерсге керекли болмаса, анга киши эс да бурмайды. Бу школда окъугъанланы хар бири къылтамакъны къуу сюеклерин кёп кере санагъандыла. Школда анатомия дерсни аты окъуна къылтамакъ болуп эртде бошагъанды. Кеслерини дневниклерине окъуна анатомия демей, къылтамакъ деп жазгъан окъуучула да тюбейле. «Мен бюгюн къылтамакъдан 4 алдым, къылтамакъдан 3 алдым» деген сёзле хар кимге да ангылашыналла. Маймул сюеклеге къылтамакъ деп аталгъаны да былай болгъанды. Къачан эсе да бир талай жыл мындан алгъа, къылтамакъны да бир кесек жашыракъ заманында аны анатомия дерсге келтиргендиле. Аны кёргенде, жашчыкъладан бири: «Ай, хариба, нечик аманнга кетгенди! Бек къылтамакъ болгъанды, бу жазгъа да хазна чыкъгъыйды», — деп кюлгенди. Сора сабийле эски сабий жомакъчыкъны эсге тюшюрюп, кими къаурабыт, кими гаккыбаш дегендиле. Болса да, биринчи аталгъан ат къылтамакъ къалып къалгъанды. Биринчи кюн сабийле анга ат атаргъа болуп, устаз да алагъа уруша, дерсни тынгылы да окъумагъан элле. Ма ол кюнден башлап, маймул скелетни аты, аны бла бирге уа саулай анатомия дерсни аты къылтамакъ болуп къалгъанды. Устазла ол ат ючюн ал кезиуде урушуп, аны къойдурургъа кюрешселе да, артдан артха анга юйренип, кеслери окъуна аны айта башлагъан элле. Дерсге керек болса: «Барчыгъыз, къылтамакъны алып келигиз», неда дерс бошалса: «Къылтамакъны жерине элтигиз», — деп къойгъан кишиге да сейир кёрюнмейди. Бир жаз башы ингирде, школда дерсле бошалгъандан сора, школну завхозу артха къалып, устазланы отоуларында олтуруп, кесини отчётун жарашдыра башлады. Аны бошагъандан сора да, окъуу жылны бошалырына аз къалгъаны себепли, школну къаллай ремонту боллугъун, анга къаллай бир къоранч кетеригин эсеплей кёп къалды. Ол ишлерин бошап къарагъанында, сагъат 12-ге жетип тура эди. Сора завхоз кетерге башлап тютюн къабындырды. Ачылып тургъан терезени жабып артха бурулгъанлай, къылтамакъны кёрюп, артха элгенди. Дагъыда эки кёзюн тынгылы сюртюп, жангыдан иги ышанлап къарады. Аны кёзюне къылтамакъ къымылдай тургъанча кёрюндю. «Тоба, астагъфируллах, бу не этеди?» — деп, иги жууукъ барып къараса, керти окъуна аны къымылдай тургъанын кёрдю. «Кёзлерим экилими кёре болурла?» — деп, бирси затлагъа да ангача эслеп къарады. Аланы бири да къымылдар умут этмейди. Башха затла да тынчдыла, бири да къымылдамайды. Къылтамакъ а аяусуз чайкъалады. Аякълары тёрткюл къангачыкъдан ычхынсала, юй тюбюнде тепсеп башларыкъгъа ушайды. Аны бир-бирге жалгъашхан къуу сюеклери акъырын шыкъырдайла. Завхоз башха затлагъа дагъыда бир кере къарады. Да башхала неге къымылдасынла? Ала топуракъдан ишленнгендиле. Хар заманда да жансыз болгъандыла. «Муну уа жаны болгъанды», — деп келди аны кёлюне. «Алай болгъанлыкъгъа, 100 жыллыкъ къуу сюекле къалай къымылдарла? Алагъа къалай жан кирир? Чот бла кёп кюрешип башым къатышдыргъанма да, андан кёрюнеди». Завхоз къылтамакъгъа эс бурмай кетерге умут этди, алай дагъыда анга къарамай тёзалмады. Къылтамакъ а биягъылай къымылдайды. Завхоз къымылдай тургъан къылтамакъдан кёзюн айырмай, арты бла отоудан тышына чыкъды. Школ да, тюкен да бир жерде болгъанлары себепли, экисине да бир къалауур къарай эди. Завхоз къалауурну къатына барды да, кесини хуржунунда сирнеклери бола тургъанлай, андан сирнек алып тютюн къабындырды, анга да тютюн берди. Болса да, хапарны анга айтыргъа базынмады. Мен да анга айтып, неда анга кёргюзтеме деп алып барып, къылтамагъа къымылдамай тохтаса, элде менден башха кюлкю болмай къалыр, деп келди аны кёлюне. Алан, мен бир сейир кино кёргенме, деди сора ол. Былай бир тюрлю эти болмагъан къуу сюекле бир киши бла къылыч уруш эте эдиле. Ол бир бийик басхычла бла ёрлеп, аладан тюшюп, бир сермешийди да, анга тамаша этип къалыр эдинг. Аны мен да кёргенме. Ол жомакъ кино эди, деди къалаур. Аны жомакъ болгъанын билеме. Алай ол сюеклеге къалай жан салгъан болур эдиле? Ол къалайча айлана болур эди деп, анга сейир этеме ансы. Сёз ючюн, бизни къылтамакъны къолуна къылычны тутдургъанлыкъгъа, ол ким бла сермеширикди? Ай, кинода аз тюрлю затла этмейле, деп, къалаур да, шайтаннга минип кёкге учхан, шайтан барып кёкде айны алып, къойнуна сугъуп къойгъан кинону кёрген хапарын айтды. Завхоз ол затланы барысын да бек иги ангылайды. Алай бары сёзню къуу сюеклени къымылдагъанларына бурургъа кюрешеди. Ол затдан хапары болмагъан къалаур а башха жанына тартып кетеди. Охо, энди мен да кетейим, ансы юйде къатын да тынгысыз болуп турмасын, деп, завхоз къалаурдан айырылды. Дагъыда кеси кесине ийнанмай, хар затха энтта да бир кере ышанлап къарады, алай керексиз къымылдагъан затны кёрмей, баям, хауагъа чыкъгъанлы бары да иги болгъанды, керексиз кёзюме кёрюннгенле да кетгенле, деп, ол школну коридоруна кирди. Къабыргъада тагъылып тургъан суратланы да бир къымылдамай тынч туралла. Бары да кёзюне кёрюннгенине, къылтамакъны да къымылдамагъанына, аны къымылдаргъа бир тюрлю иши болмагъанына шексиз болуп, биягъы эшикни ачды да отоугъа кирди. Къараса, биягъы къылтамакъ тепсей. Ол угъай, алгъында да энди бек къымылдайды. Къуу сюеклени шыкъырдагъан тауушларын коридорда окъуна эшитирге боллукъду. Кет, бу мени юсюме окъуна секирликди, мынга не эсе да бир къан жаугъан, не болгъан эсе да мынга болгъанды, ансы мени башымда бир хата жокъду, деп, завхоз кетерге ашыкъды. Сора ол Алхамдан, Къулфудан да билгенчиклерин эки-юч кере къайтарып окъуду, алай ала да тохтатмадыла ачыуланнган къылтамакъны. Ант сени ызынгдан болсун! Энди тангнга дери тепсеп турмасанг, ыразы тюйюлме! — деп, завхоз коридоргъа чыкъды. Тышындан узалып, чыракъны ёчюртдю да, юйюне кетди. Аны юйю школдан узакъ тюйюлдю. Ол жолда бара да хар затха эс буруп къарайды, алай адам шекли болур зат кёрмейди. Хар зат да бек тынчды. Жаланда тереклени желчик къымылдатады. Ол келгенде, аны сакълап, къатыны жатмай, гитче къызы да дерслерине къапланып тура эдиле. Андан бери къайда эдинг? — деп сейирсинди къатыны. Ишле кёпдюле. Школ бошагъанлай ремонтну башларгъа керекди, — деп къойгъан болмаса, башха зат айтыргъа базынмады. Къылтамакъны аллай иш этгенине ол кеси да иги ийнанмай турады. Ол кеси кёзю бла кёргеннге да ийнанмаса, башхаланы къалай ийнандырсын? Кесини сабийлери биринчи кюлюп башларыкъдыла. Завхоз аны унутургъа, башха затха бурдурургъа сюйюп, къызчыгъы бла да бир кесек безиреди да, тёшекге жатды. Алай не этсе да, къылтамакъ аны тынчлыгъын бузгъанды. Завхоз аны жукъу бла унутур умутда къызчыкъны да дерслерин къойдуруп, чыракъны ёчюртдю, алай ол да болушмады. Къылтамакъ аны тёшекде да къоймады. Энди юйде бары да жукълагъандыла. Анга уа жукъу жокъду. Энди ол не зат болур деп келеди аны кёлюне. Къуу сюеклеге нек жан киргенди? Ол бу школда тургъанлы 20 жыл болады. Аны аллай къылыгъын киши да кёрмегенди. Завхоз ол тюрлю жахил затлагъа ийнанмайды. Алай кеси кёзю бла кёргеннге уа къалай ийнанмасын? Завхоз ол затланы юсюнден сагъыш эте кетди да, сора эсине эфенди тюшдю. Ол эфендиге ийнанмаучуду. Ол угъай, анга кюлюрге, аны бла даулашыргъа кимден да завхоз ёчдю. Сора энди анга къалай барсын? Эфенди аны безиреген, анга кюлюрге кюрешген сунмазмы? Охо, ол да не айтырыгъын бир эшитейим, — деп, башхаланы уятмаз ючюн шош къопду да, жарты кийинип, арбазгъа чыкъды. Сора ол, урларгъа баргъан адамча шош атлап, Муса эфендини терезесини тюбюне барып тохтады. Неге арсар болама? Эфендини къатында тепсемесе, ойнап айтайым, сени сынар ючюн дерме да къоярма, — деп, терезени къакъды. Эфенди алгъа терезеден къоркъуп къарады, Сора ай жарыкъда завхозну танып, эшикни ачды да, юйге чакъырды. Ол хоншусун бу заманда бош келмезлигин ангылап, кесин хар затын да сормай, билген билгич сундурур муратда, не болгъанды деп да сормай: «Къайгъы этме, Мубарек, бары да уллу Аллахны кесини къадарыды. Олтургъан эт», — деп шиндик берди. Завхозну атасы къартды. Кеси да эртдеден бери тёшекди. Эфенди уа ол ёлген суннгъанды. «Не ёлгенди, не да ёле турады, бая манга чакъырыргъа келгенди», — дейди эфенди ичинден, кийинирге, кийинмезге арсар бола. «Мен санга нек келгенимни билемисе?» — деди завхоз эфендини ол умутларын чачаргъа сюйгенча. «Баям, атангы саулугъу осал болгъанды. Не да...» «Огъай, аллай къайгъы жокъду», — деп завхоз бар болгъан ишни айтды да, эфендини школгъа келирин тиледи. «Сен кертими айтаса, огъесе биягъы антсызлыгъынгмыды? Энди кечени бу заманда сени тёшегингден къобармасам да, башха заман табар эм. Барын да керти айтама, кел мени бла школгъа, анда барын да кесинг кёрюрсе». Эфенди аны кёзюне иги ийнанмагъанча бир кесек къарады да, сора аны бетинде алдау болмагъанына ийнанып, бир зат да айтмай, ол ишде бир тюрлю сейир зат болмагъанча, аллай ишле бола-бола туруучулла дегенча этип, тапкадан саргъалгъан эски китапны алды да, Алхамны, Къулфуну окъуй, китапны юсюнден букъусун сюртюп, ичин ачып къарай башлады. «Астагъфируллах, астагъфируллах, Аллах балахындан сени сакъла», — деп, олтургъан жеринден секирип къопду. Сора арабча назмуну окъуп, китапны жапды. «Не болгъанды, эфенди? Сени китабынгда ол сюеклени нек къымылдагъанларыны юсюнден аберими жазылгъанды?» — деп сейирсинди завхоз, керти да ийнана башлап. «Сен кюлме, Мубарек. Бу китапда кёп зат барды. Ол сюеклени жаны дауачы болуп келгенди. Аланы жерге басдырырын излейди. Аллаху Тагъала бары жанны, жаныуарны да топуракъдан жаратханды. Артда да аны топуракъ къалады. Жерге асыралмагъан сюеклени жаны дауачы болургъа боллугъу. Ол хар кезиуде болуп турмайды. Бек шыйых адамланы болургъа болады». «Да ала адам сюекле тюйюлдюле, маймул сюеклелле, сора ол къалай шыйых болур?» «Сиз а аллай адамны жерге асырап, тынчайыргъа къоймай, аны сюеклерин орусча жырлай айланнган сабийлеге кёрмюч этип турасыз, — деди эфенди, завхозну айтханына къулакъ салмай. — Ол себепден а уллу Аллахны буйругъу бла аны жаны чыдап туралмай къайтып келгенди. Ол кесини сюеклеринде 3 кюн бла 3 кечени турлукъду. Ол заманнга жерге асырамасагъыз, школугъузгъа угъай да, саулай жамауатха да уллу палах келирге боллукъду. Эфенди, энтда къайтарып айтама. Сюекле адам сюекле угъай, маймул сюеклелле, маймул а шыйых болмайды». «Ол адамды. Сизни жахил адамланы алдагъан этелле. Андан башха да сизде кёп затла барла. Мен кесим кёргенме. Сиз анда адам ёлюклени, адам башланы кёрмючге салып турасыз. Уллу Аллах чамланып, сизге кесини Ильясын жибермей да къалай турады?» «Бизде жангыз бир адам ёлюк да жокъду. Ол сен айтханла бары да топуракъдан ишленнгендиле». «Аллаху Тагъала адамны да топуракъдан ишлегенди. Биз барыбыз да топуракъданбыз, барлыгъыбыз да топуракъгъады». «Ала башха топуракъдыла. Гипсден ишленнгендиле, адам сыфатда. Ангылаймыса, аланы адам къолу бла ишлегенди». «Билмейме, жаным, билмейме. Адам сюеклени къымылдай тургъанларын мен угъай, сен кёргенсе. Энди уа былайда мени бла даулаша тураса. Мен айтханнга ийнанырыкъ тюйюл эсенг, бери бош келгенсе». «Ахшы, энди манга не этерге керекди?» «Бусагъат айтайым не этеригинги», — деп, эфенди терк окъуна бир къагъытчыкъгъа жазыу этди да: «Ма муну биргенге жюрют. Жюрегинг къоркъмазгъа дуа жазгъанма. Тамбла уа ол сюеклени жерге басдырыргъа керексе. Алайсыз жарарыкъ тюйюлдю. Аны ючюн бир садакъа да берип, Къуран да окъутургъа керексе. Ол бары да санга борчду. Аны къымылдагъаны жангыз санга кёрюннгенди, ансы башхала кёрлюк тюйюлдюле». «Садакъасы, Къураны да къыйын тюйюлдю, алай мен аны жерге салырма десем, алдарма. Аны айтхан да этме. Аны ючюн мени башхача жырлатырла. Ол бары да болмазлыкъ ишди. Мында не эсе да бир башха зат барды. Ансы анча жылдан бери туруп, аны жаны артха къайтыргъа энди неге эсине тюшгенди? Билмейме, Мубарек, билмейме. Аны хапарын айтып келген сен, китапда чыкъгъанын айтхан мен. Энди къалай сюйсенг да, алай эт, мени уа жукълама къой, — деп, эфенди китабын биягъы тапкагъа салды да, сёзню бошалгъанын билдирип, энди юйюнге бар дегенча олтурмай сюелип тохтады. Завхозну башы хайран болгъанды. Ол кимге ийнаныргъа билмейди. Эфендиге ийнанайым десе, ол айтхан артдан да кертиге ушамайды. Да сора ол нек къымылдайды? Эндиге дери тынч туруп, бюгюн тепсерге неге эсине тюшгенди? Огъесе ол хар кечеден да алаймы этеди? Бюгече болмаса, былай кечгиде аны киши кёрмей тургъан эсе уа? Жарты жукъулу болуп, тангнга аманны кебинден чыкъды. Эрттенликде ол барындан да алгъа барып, къыл тамакъгъа къарады. Угъай, ол жангылмагъанды. Къыл тамакъ энтта да къымылдайды. Энди юй тюп сыйпагъан тиширыу аны кёрлюк болурму? — деп, ол юйню тюбюн тазалай туруп, жашыртын къарап турду. Къыл тамакъ къымылдайды, алай тиширыу аны эслемей, кесини ишин этип кетди. Эфенди айтханнга да келише болурму? Бу жалан да манга кёрюнеди, ансы ол тиширыу неге эслемеди? — деп сагъыш этди да, энди устазла келгинчи бир къарайым да, ала да кёрмеселе, сора докторгъа къаратыргъа керекме. Баям, мени башым тюз тюйюлдю, — деп, устазланы келирлерин сакълап, коридорда айлана турду. Кёп да турмай, устазла экеу-ючеу болуп кирдиле. Завхоз да аланы ызларындан кирди. Келген устазланы арасында къыл тамакъны иеси, биологиядан дерс бериучю Идрис Хакимович да барды. Устазла хар ким кесини ишине болуп, къыл тамакъгъа киши да къарамайды. Завхозну уа эки кёзю андалла. Энди была муну къымылдагъанын къалай кёрмейле? Манга кёрюннген былагъа нек кёрюнмейди? Сора эфенди айтхан кертимиди? — деп, завхоз андан ары тёзюп туралмай: «Идрис Хакимович, къыл тамакъгъа бир къарачы», — деди. «9 жылдан бери анга къарай эрикгенме», — деп, Идрис Хакимович китабын ачып окъуй башлады. «Охо, бир къара», — деди завхоз. «Не болгъанды? Сандырагъанмы этгенди? Къымылдагъанча кёрюнеди». «Алай эсе, энди классха кеси бара турур», — деп, устаз дагъыда эс бурмай къойду. Ол кезиуде орус тилден дерс бериучю устаз Зоя Николаевна къыл тамакъгъа къарап бир кесек турду да, къычырыкъ этип артха къачды. Ол бармагъы бла кёргюзтген болмаса, тили тутулуп, сёз айталмайды. «Кёрмейсе аны, къымылдай турады», — деди башха устаз. Сора барысы да къыл тамакъгъа къарап сейир этдиле. «Ма ол бюгече алай къымылдап тургъанды. Мен аны юсюнден эфендиге окъуна баргъанма», — деди завхоз, къыл тамакъны къымылдагъанын башхала да кёргенлерине къууанып. Къуу сюекле уа аяусуз шыкъырдайла. Аны баш сюегини тёппе жаны алынып, юсюне бош къапланып туруучуду. Энди уа ол къайнай тургъан чайникни башыча ёрге-ёрге къымылдайды. «Алан, олтуруп турма да, тыйчы бу шуёхунгу, мынга не зат этген эсенг да, кесин тыйдырмайды», — деди устазладан бири. Идрис да къыл тамакъны къатына барып, сейирсинип: «Санга не болгъанды, харип, къыл тамакъ? Къартлыгъынгда къалтырауукъ болупму къалгъанса?» — деп ышаллап къарады. Сора тёппесинде секире тургъан къаплауучну алды да, баш сюекни мыйы орнуна къарады. «Да муну уа жаны былайына кирип тура кёреме да», — деп, къолун мыйы орнуна сугъуп, андан ташмакъаны чыгъарды. Ол сагъат къыл тамакъ тепсегенин къойду. Ташмакъа уа, ол тутмакъдан къутулгъанына къууанып, къайры эсе да тартдырып башлады. «Мен муну тюнене бир талай излегенме, къачып кетген сунуп тургъанма. Муну уа бери салып къойгъан кёреме, бу сабийледен чыкъмагъан зат жокъду. Бизни завхозну диннге окъуна къайтаргъандыла», — деп, Идрис Хакимович ташмакъасын биология кабинетге алып кетди. Устазла уа асыры даурдан, бири айтханны бири эшитмей, къыл тамакъны къатына барып харх этдиле.